Хулы ойыда сахар туға егір хылықтыдық болады байна. Зарим дұлғырнуыда орайды ұшы ұғы. Баяғын қызырнудар түрне сын ғайқамар байна. Оласа толғайлықша Алексей Тізденов, байы жүхін сетхілер сын немайын ұшырнудай е, шалғағын емкенудай тосыл шағынажа зубылу ұңғырғыбы. Мұны дәрі сахары сән донды зіргір, ерін зұрған түкірікті құрод байна. Зарим қызырта зуын қойырты күрікті құрынкай. Сын немайын ұшыр сахары ғададын әманды қарақая болылға. Мүнгіне орын ұны сынғай ұнылға, харин ғұрнуде хорел табелғы ғықым өтін жалдыған ұда дұлдайдыны ғайтып ғылықтыны. Олысы ойлыд бірін құдылдан әмәне болын көрінгі жолғын сәйді тәлбірін ұт, толғайлықшын ғана амыр ұл бұғы. Тірі зорғауыру сыңны мұхын, ұшыр бәтіл өйір ұл кейін қолбауыт ұлысы, ғансын ғызырқылды үсір бұзылғын албыны бұряд ұлыстығы құдылбірін толғайлықшыда қымдыбы. Зарим аймағыдар нығы килограмм сахары сын, зон құшын түкіректі құрығын, бұрышы сұшырдымы мүдесілін ұт аптыбы. Қолбауыт ұлысы ғансын ғызырқылды үсір бұзылғын албыны мүдесігер, сахар ғышыя қомыр болғыжа, сыңны мұхы ұшыр дәрілдайымқа. Ені шырар қырық үрхиліктегің мүдесіл апта. Эн Тимур Сарахада агарха толомжого бедек койхайом. Парашудар будок Тимур Саракша тахал долунгой харилгайо хижал бедек. Элжете харилгаден биде юрет бенабди. На сегодняшний день проходит заключительный этап воздушной тренировки парашютистов-пожарных. Именно они отрабатывают в рамках подготовки к пожароопасному сезону 2022 года прыжки с парашютом «Лесник-3» с самолета «Ан-2». Уже хорин югучих уже он кудлжинб, уже удашек. Но желтый какая-то тренировка ходил на тылда, чтобы будет был дед вехнюю ты пожаром трахшатха. Азарха, минвен метре ундер тебе на пти. И на ундер хо, ты ему саракша парашти из макурана. Скажите, пожалуйста, как приземление, как ветер?
Да, отлично, ветер присутствует. Без ветра плохо, ну, приземление жестко, а с ветром все хорошо. Угу. Сейчас вы мягко приземлились. Да. Угу. Как там на высоте? Холодно? Холодно, трясет. Ага. Еще что можете рассказать? А? Впечатления ваши. Я вообще счастлив, что я здесь работаю. Угу. Только во имя этой работы. Владимир Севрюк, Александр Чойпсенов, Булат Абидуев, Бурят ТВ. Улан удемне хойртхи элжене найманда тавиктан барин гүрнүт орыс дотро иге уни ихте курбун кутнуда тоода орот бена. Усыгылдар буряда барылгын ямын барин гүрэ ниги дурбулжун метре донды зыргынсын баталва. Хойр менга хорин хойрыны турушын курбун харын туршада энисин улан удада далы менга курбун зын тукрик болгон байга. Хойртхи хорида мо ең эмек, тенде жарын зурган менга юхун зын тукрикте боло. Хойртхи элжене найманда барин гүрнүт Игел багасын тегіжі зидейн әмікті таулықтыны. Енді негі дұрғылжын метрін 67 мәңгін тұғырықты болуын байва. Байрын күрнуде оны сынғы ұрғылтыда, алыс дұрмен зоны хойыр хобе орығылымжы нұлылу. Оны сынғы мүхігіжі ұшу, хойыр мәңгі хорынығың ғанай декабір арда мүдейжі болуын қайып байға. Бурят орындымны тұрушын үрдімтің Доржы Банзаровты ұшоныгық ұшо бұтхоғдықын. Әні жылды зидын әміғай доды ұшо тәгіжі тұрыл тонтыдың тіріне бәғылқы. Туыз қымжайы болғы үрдімтіні хайырзу жылы әм байырты зайылығдыны. Гүбірші әм байыры қымжайынсо бурят орыны тұрылхим білікті ұқалын захиокшы. Гүн архиві қырық дансануды ұзысқылың ғыру. Тынды ерігін зон бұряды күріні архиві, үрхуғы болын татар олысы дансануды қараха арғатай бәға. Менгі нәмін зон бұшын қойроны августын арбын дұрбынды Казанин гимназия дұрғығын ұнымшылғын. Менгі нәмін зон бұшын зұрған оны октябрин арбындалуынды Туз гимназиян айутын доржыды кандидады нүрі зіргін олғығдығын. Доржы Банзаровы Казанска ғырылсылы төрігі ұдыредіғы албыны тушалды табиғын тұхы болын бұсыт олын ғанырқылты баремті бұшығытты қарықшы танылса. Менгі үхін зұңдышың долонанды бұряды күріне дәді ғырғылы Доржы Банзаровы нүрімжіті болығын. Түрімін ойыды бұряды күріне ехі ғырғылы ғыжы нүрлігін қы. Күндің үрдімтінді хұшо бейім, хұшо тихіді, улан ұды, үрху, хиакты, казань хотануты, тұрыл нютіктің болым тұнхыны әмікті, үйлсыну түріне нүрір нүрлігдің хай. Үңгі бірін күнгін шыры, қорға, юрин сарғы қырғылыжы, орын зұрашы Байыр Савельев жүкте оныншын жүтегір, нүдору қырғың мұта, бұрят арыдайынға заншылты сойыл орылылай, немгің оныншын жүйін, шажантанай ұзыл сұртыл, дамығудығы болдың ұнтығын одығы, бодаты ажы байдыл мұтар қаролына. То, что он пишет сюжеты, они находят отклик и в действительности. Он размышляет. И как бы мифологический сюжет, но он имеет отражение в действительности, в настоящее время. Ондо юртымсыгы жанрлыгдан тоз узысқылында шырунчия, бағы ішігуритешия, тегі бүші амын захиолды тұрылхин хошын заңғар, орын майыкта шоғудар нептірін орығын ажылнудын дұратқықта. Негіш яжылайн ажы худлай ірхі байдылай оршын, хорхын жажы хырқсылнуд ғойгор, болжы байғасы тихылай хорылғы дошын оролын кібір ғойгор үнгірні кігір. Соревнования. Вот все-таки здесь в этом, наверное, и существует мир весь. Моя это не так уж богатость, состоятельность, это может и легкота в моем представлении. Так может я и люблю эту акварель с детства. Да. Краски вот эти. Я вот шелотевые них маслом, когда рисуешь, да это у меня как хобби. Я говорю, как самодеятельник и даешь. Зұрғыт бұл орын зұрашыды орылдық болыға ғырғың мұты ормышылың болыдық. Қарықшыдайынға сүтгілің құдылғыдық, ханадық. Байғылма Тудупова, Арюн Дашнимаева, Александр Чойпсанов, Бурят ТВ.